Sesaat lagi, Anda akan saksikan Lapor Pak yang dipersembahkan oleh Yeay, Komandan. Kamu diapain? Kita mau belajar bahasa Korea, ngapain gayanya ngikut-ngikut orang Korea? Tahu untuk mendalami supaya kita bisa cepet. Lagian itu bukan kayak orang Korea tahu, kayak orang Jadi kayak gayus tamu. Harus total dong. Jadi pakai Bentar. Darto mana Darto? Danang. Iya, kacamata begini. Hesti. Ya. Udah sampai mana gue? 5 menit lagi, Pak. Katanya udah deket. Apaan pulang? Jimneon Gilang Gimnida. Ini saya bawa makanan-makanan dari Korea, Pak. Kimchi. Ini yang terinspirasi dari bahasa Jawa. Apa itu? Iki, top, iki. Topoki. Ini ada corn dog ini. Gilang, bulgogi nggak ada? Bulgogi? Nggak ada. Kalau bul babi ada? Bulu dong itu. Nah, bulu. Ini makanan khusus untuk pecinta kucing. Jajang meong. Oh, jajang meong. Jajang meong. Jajang meong. Orang Cimahi kayaknya jajang meong. Kang Jajang. Pokoknya biar kita Korea banget dah. Lu lagu-laguan bawa makanan Korea biasa makan seblak radang lu. Tugas saya kan cuma bawain doang. Iya. Itu yang pakai daun-daun apa namanya? Kimchi ya? Ya, kimchi. Ya, kok nggak ada? Ya udah Pak ya, saya Taruh sini aja. beres dulu Sini ya. aja lah. Oke, siap, selamat Katanya kalau menikmati. kita makan makanan Korea, nanti kita lebih lancar lagi ngomong Korea. tuh. Iya, Ikut bener. nyesuaiin. Nyesuaiin. Serius, gue. Kok taruh situ sendiri? Taruh di mana sih? Ya di sini udah paling benar. Iya. Makanan yang bikin pinter anak-anak nggak ada. Apa? Tuh? Bimbimba. Bimbel. Bimbingan belajar. Ayo dong, aku belajar bahasa Korea nih biar bisa roasting Kim Jong Un. Yuk. Deon. Annyeonghaseyo. Annyeong. Ini gurunya. Ya. Dulu katanya orang Korea, Nobita datang. Dia Saya dari Korea. bisa bahasa Indonesia, bisa Korea. Nah, jadi saya kemarin ditelepon katanya suruh ngajar bahasa Korea ya di sini. Iya. Nah, jadi gimana? Sudah siap? Ning dine. Nih, dari mana nih? Kok itu mah jauh? Jepang. Ada nya Udah kita Jepang. belajar aja lah. Belajar. Nggak usah tahu deh. Baik, anak-anak. Anak-anak. Enggak lagi. Mau kata-katanya dulu atau logatnya dulu? Kata-kata deh. Katanya. Kata-kata Kayak dulu ya. selamat datang gitu-gitu. Oke. Nanti mungkin saat ada orang yang datang, orang Korea datang, ini ada bahasa Koreanya Ngogo. Cingogo. Ya, itu artinya silahkan duduk. Nah, contohnya, mangga gerak Cingogo. Gitu. Mangga gerak Cingogo. Itu logatnya udah Oh, kayak dapet. ada familiar ya? Ada lagi kanan kiri. Kalau kanan, Kanan. ini, katuhu. Katu. Itu, Kanan tuh katuhu. iya kanan. Korea. Kalau Kayak orang kiri ya? itu kenca. Jadi kalau bang kiri bang, orang itu di belah kenca nah. Karena Betul. kencana, jadi sebelah kiri. Jadi kiri mas. Jadi orang di kencana. Ini kencana. Nanti kalau Mana nilang, kencana? Nggak kalau apa-apa. nilang, kencana. Oh, kiri. Iya, kiri. Gua gara-gara dia nggak pengen nonton drakor. Kalau katuhu gimana praktek katuhu? Katuhu. Ngomongnya logatnya. Ya. Tuhu. Oh, itu yang. Sama kayak gua ya. Iya. Percaya nih, gua percaya lagi nih. Tadi sempet nggak percaya nih, sekarang percaya lagi. Terus selanjutnya. Habis nilang kan, Ya. suka capek. Capek. Bahasa Koreanya Mana eta atuh da aing pada. ada yang bisa baca? Cangkeul. Salah.
Cangkel. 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 Oh, cangkel. Cangkel. Jadi gimana, Pak? Aigo, aing teh ayeuna cangkel. Cangkel. Iya. Aing teh aigo. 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 Gara-gara lu, gua nggak nonton drakor, gua nonton sinetron azab. Kita coba logat aja. Coba. Ya. Kalau orang Korea itu ngobrolnya harus gini. Cangangge. Mulu muncang ka. Apa pangge? Parangge. Digogok. gede nu. Be. Aigo gok 중국님이라면 사카착 강마련입니다. Itu logatnya. Boleh ada yang mau coba? Jangan panjang-panjang atuh, Pak. Ya oke. Cangangge mulung muncang apa pangge digogok tua aja gede nu kalau be ada gogok tungungu gitu kan. Kata-kata lain itu lagu saya kecil sama emak saya. Cangangge mulung muncang apa pangge digogokku anjing gede gitu. Kami di sini Korea banget. Boleh Pak Haji Andre? Ya. Cobain. Kalau haji bahasa Koreanya apa? Haji. Oh, haji. Jadi Haji Andre. Gitu. Haji Andre. Sama aja. Don, Coba, Komandan. Kata-kata lain buat Kalimat lain coba ajarin satu-satu. Jadi gini ceritanya, Wendy tuh lagi beli soto, tiba-tiba celaka gitu. Itu gerak, si Wendy celaka, balik beli soto. Ini karunya, bejana boga singkayo. Jadi singkayo itu kayak Coba belajar. Coba Panjang belajar. banget, bisa pelan-pelan nggak? Ayo kita bareng-bareng. Ayo coba Komandan. Singkayo. Nah gitu. Gimana? Itu gerak, Itu gak? Curiga. si Wendy celaka, Si Wendy cilaka. balik beli soto. Balik beli soto. Bejana boga singkayo. Bijakan mau gak singkayo? Bisa, lulus. Ulah gitu, mangga. Oh. Ada nggak yang rekomenda? Oh, ada kan? Cigo go wae. Kayaknya nggak ada. Masa? Lu kalau nonton kan lihat teksnya. Iya. Ini kayaknya, Kencana. ini kayaknya nih Koreanya di Kawah Putih Ciwidey nih. Hati-hati ya. Itu ya Pak. Hah? Ada lagi, Pak? Saya mau ngambil lagi. Ada lagi? Ya. Mas, bawa kemari. Jangan kamu. Nah, gitu dong. Thank you ya, makasih. Dan. Ganggu jalan ya? Bawa. Nah. Ini tugas kita untuk menjaga ini. Jangan sampai hilang. Batuk, Pak Haji. Amin ya Allah, amin. Oh. Hah? Loh, petinya hilang. Hah? Petinya hilang. Wen, itu ada isi uang dan kita harus menjaganya. Komandan enggak kali tadi. Saya tadi bersihin nutup mata jadi saya nggak lihat. Komandan kan. Loh, Barang kemana Pak? hilang. Tadi ada. Ada. Terus kemana? Iya, gampang. Ntar kita cari gampang. Tenang aja, pokoknya ini Ya. barang bakalan kita jagain supaya. Ya ampun. Hilang lagi, Wen. Hilang. Petinya hilang. Petinya hilang. Kemana? Lu sih pakai bersin tadi. Ya, gua yang hilang nih kayaknya nih. Si Wendy udah dibilang jangan batuk, mana pakai bersin lagi. Jadi nggak konsentrasi kan lu? Ya maaf Dan. Udah dari pagi nih nggak enak badan Dan. Aduh, bilang kayak dari tadi. Nih, gua kasih solusinya.
OBH Tropika Plus. Nah, ini obat andalan gue dari dulu. Khasiatnya efektif buat atasin batuk, flu, dan demam lo. Rasa mentolnya juga semriwing, bikin tenggorokan jadi lega. Tapi ngomong-ngomong aman gak nih, Komandan? Aman dan juga halal, Wen. Bebas alkohol dan ada sertifikat MUI-nya. Keren ya obat andalan Komandan. Iya dong. Selain ini ada juga varian OBH Tropika biasa dan ekspektoran untuk batuk berdahak. Serta OBH Tropika Extra untuk batuk disertai flu. Nah, kalau buat jaga-jaga keponakan lo nih, misalnya ada yang batuk, ada juga OBH Tropika anak dengan rasa stroberi dan jeruk. Komplit ya Komandan ya. Iya Dan dong. buat atasin batuk sekeluarga juga bisa ya. Bagi dong buat stok di rumah. Pengen ambil aja lo. Astagfirullahaladzim. Pelit banget sih Komandan. Ya beli dong, kan di apotek seluruh Indonesia ada. Beli sendirilah. Ambil-ambil punya gue. Tapi jangan pelit-pelit lah, tenggorokan saya kan lagi. Haha. Stop batuk, stop bersin. Ya OBH Tropika Plus aja. Terima kasih Anda telah menyaksikan Lapor Pak yang dipersembahkan oleh